Story time. Nasi story ngibhalelwe ngumuntu bethunana uthi ndibalisa nje yami inhliziyo ebuhlungu. Owam umakhulu watshiswa nendlu kuba kwakusithwa kulele sasihlala kuyo uyathakatha. Uthi ndambona esitsha yaphela indlu ndibukele. Babesithi ke abanye bayaziphindizela, babesithi ke abanye ukufa kwakho kusizophumla. Siqala kanjena ke story sakhe. Siqala kanje ke story sakho Anonymous. Uthi mna ekhaya ndikhule ndihlala nomakhulu wam no-sister bam ababini nobhuti omncinci. Uthi sikhule kanzima mama ekhaya, bekunzima noba sitye inyama every day. Uthi thina kuze sitye ngamanye amaxesha besihamba siye emzini siyodlala kuba siyazi uba kulo mzi kuzophekwa, hopefully sophakelwa nathi sitye. Ngamanye amaxesha ke kweminye imizi besingaphakelwa, bevele nje kwenziwe esityu singathi siyagxothwa, sihambe kanjalo ke silambile. Uthi leyo ngxaki because sikwazile ukukhula kuzo zonke ezo meko, kunzima kunjalo ke. Uthi bekhona amahemhem sikhula uba umakhulu wam lo ungumntu othakathayo. Uthi besingayikholwa ke loo nto because zasabona nto. Uthi napha ekhaya uthi zasabona nto. Uthi sasiklina ekhaya, siklina naserumini yakhe imbala, zange sabona nto. Uthi iqhubekile ke le nto amahemhem ethethwa kule lali but sesingahoyanga ngoku sesiwaqhelile. Uqala kwam ke isikolo nasesikolweni yayikhona loo nto uba ngumntana wegqirha, wonke umntu engafuni usondela kum. Uthi mna andazi kwanto uba umakhulu wam uyathakatha. Uthi andazi nix, ndandisele ndingayihoyanga ke loo nto. Uthi but ke babekhona abanye abantwana ababethethana esikolweni. Uthi ke yenzekile le nto uba sityhole ngobugqirha kule lali, yenzekile nje ixesha elide. Futhi ke uthi nam ama-boyfriend bebengandifuni, nabantu bebengasondeli kum because bekusoyika uba umakhulu wam lilo. Uthi umakhulu wam ke ngumntu onengxaki yamehlo, so amehlo wakhe ke belayita green kube ngumntu onengxaki namehlo. Uthi hayi ke loo mehlo leyo ebiyinduma selalini uba kuthiwa ngawekati, ujika beyikati. Uthi bese ndingayihoya noyihoya ke mna ke le nto uba ligqirha because ndiyayazi, I mean like xa kunothiwa udile gqirha mna self ndibe ndiqomba andazi into, I mean like andizothi ndingayihoyi loo nto leyo because ndiyazazi uba andiyenzi mos loo nto leyo mna. Uthi sikhulile ke kwiimeko ezinjalo kanzima ngoba ke abazali bethu, umakhulu wethu uthi xa sibalisela umamam waba nentloko yangumntu oqalwa ukuxhuzula basweleka. Utata yena wangumntu onyamalalayo, into yaphela kanjalo ke. So sikhule ke siyazi uba umakhulu wethu nguye umama wethu, nguye umzali wethu. Uthi sikhuleke sabadala. Uthi kwenzekile ngale mini azotshiswa ngayo umakhulu wethu. Uthi kusebusuku uphekile umphokoqo umakhulu, mna ndiyawupholisa emnyango uba mawuphole lo mphokoqo. Ndimele emnyango ndipholisa lo mphokoqo uphekwe ngumakhulu wam, ndive abantu abaculayo. Uthi ndiqomba ke into yokuba abantu baculayo ndibeke isitya esimphosa lo mphokoqo. Uthi ndithi xa ndisibeka umakhulu wam bendithuka uba esi sitya usibeka phantsi usisothini. Uthi ndithi yeyi ndiva abantu abaculayo abangathi balapha asekhaya. Uthi ndiphume, xa ndiphumayo kukho abantu abaculayo, abanye bathi ubulele umama kabani, ubulele utata kabani, sidikiwe gqithi into yalo mama. Uthi ndisondele but andibaboni uba ngobani ebusweni because kumnyama kule ndawo apha sekhaya, kusezilalini kumnyama, akho street lights. Uthi like bayacula bayasondela, bayacula bayasondela. Uthi ndiyabava uba omnye uthi ubulele umamam, omnye uthi ubulele ubamam, sidikiwe into yalo makhulu, nithi kutheni nje nanje. Uthi ndiyabava uba abantu baze ngodlame futhi bazosixabela nje phakathi bonke ababoma baphethe izikhali. Uthi ndabaleka ndaya ekhaya, ndafika ndaphusha icango, ndangena ndagila lo mphoqo wathi sisa apho. Ndathi makhulu kuza abantu apha bazosixabela. Mind you mos seke ndiyazi ubana umakhulu udume nganto apha elalini, so ndandisele ndisoyikisela ubomi bethu. Uthi ndazama ke uba ndikhupha abantwana basekhaya abancinci ababini ke besebelele, ndabakhupha ndabalahla ngapha komnyango because ndandifuna sibaleke. Uthi sabaleka ke xa siphuma ngapha kweyadi asazi uba sibonwe njani, oobhuti abathile basileqa babamba umakhulu wam because yayingafuni ukubaleka. Sakhala thina but sasikhala sibalekele ubomi bethu because nathi sasisoyika. Uthi sakhala bambamba umakhulu wethu, sesikude thina njalo sibaleka, bambamba babuya naye eyadini, into eyayibuhlungu. Uthi sama kude sijongile, uthi bamphindisela kuRondaville sasilala kuwo. Njema nje kulo mzi kuhlutshe kwamose kulala koRondaville kukho ronta, so bamphindisela kulo ronta bebehlala kuwo bona, bamphindisela khona. Uthi zange ndiyazi ndabona sekulayita umlilo mna, andanoba kuthethwe ntoni, andanoba batheni xa kutheni, ndabona sekulayita umlilo. Uthi ekulayiteni kwam umlilo ingqondo yami icemile uba unoba kutshiswa umakhulu wam apha ekulayiteni kwalo mlilo. Uthi abahlali babehleka intsini, abanye babesithi mtshiseni, sawuthi sipholo umtshiseni. Uthi wonke umntu ekhwaza sithi mtshiseni.
ndava isikhalo sexhawukazi ndikude ndingazazi noba mandithini, mind you kusebusuku ndihamba nabantwana basekhaya babini. Sasingayazi noba sizobalekela phi because into esasiyoyika sasoyika uphindela phayana kulaa mlilo, sixa sifika phaa nathi sidityaniswa nalaa mlilo sitshiswe because kaloku umakhulu luthiwa lilo. Uthi wakhala umakhulu, ndava ngesithonga, andifuni ukubalisa uba kwakusenzeka ntoni, ebuhlungu into esenzeka ngalaa mini. Uthi bamtshisa thathe sajongeleyo kwafika amapolisa ebuphithiphithi but babe sebemtshisile bemgqibile. Uthi watsha uRondavele wasekhaya, sasesiqabela kwenye ilali sesihamba sewushiya ikhaya singayi noba sizawuyaphi na. Uthi latsha ikhaya lethu langqongqa abahlali belitshisile. Uthi mind mna ndabona ubhuti wawe wayemnye ubhuti endambonayo, ngoba bonke aba bantu zange babona abanye bangobani na, kwakusebusuku futhi mna ndingu-anonymous ndabaleka ndalishiya ikhaya. Uthi sahamba nabantwana basekhaya saqabela kulala ethile singayaziyo, mind wasiqhelanga ukuhamba thina. Uthi safika kuloo lali sangena kumzi owayelayitiwe sachaza ingxaki yethu sacela amancedo. Uthi ke shem ngobubele umama wayo unobubele wasinika indawo yokulala, wathi uzawuhamba uthetha nabantu bezomthetho ukuze sizawuba safe, ngoba asikho safe anymore basiphindele kwilali yethu. Uthi eyam ilali ndingu-anonymous ndayishiya ngaloo mini zange ndiphinde ndiye kuyo, ngoba kaloku andisenamama andisenamakhulu futhi nekhaya lam litshisiwe. Uthi ke abantwana basekhaya bahlala kulaa mzi lahamba ixesha ndaziboma nam ndimdala ngoku ndazofuna umsebenzi ezidolophini. Emveni koba ndifuna umsebenzi ezidolophini emveni kweminyaka emibini ndabiza abantwana basekhaya babazohlala nam because ndandiwufumene umsebenzi futhi ndandinayo nendawo yokuhlala yam eyayingumkhukhu. Uthi sifundile ke kunzima kunjalo kwiimeko zobunzima, safunda singabantwana basekhaya. Uthi ndikuxelela njengoku mna umntwana wasekhaya ngoku ungugqirha. Uthi mna zange ndipase kakuhle esikolweni but nam ndikumsebenzi orayithi njengoko sithetha ngoku. Uthi kunzima noba siphindele elalini kwimvelaphi yethu siyoyika. Soyika utshiswa nomlilo, soyika ubizwa njengabantwana abantu bomntu othakathayo. Uthi soyika ubizwa ngamagama because saye sayitshintsha yonke into, sazicela uba sikushiya emva kungokwenzekileyo futhi sasingafuni utsala ipast yasemva sizise kwi-future. Mhlawumbi nabantu bazi kwi-future bazasibiza ngoba singabathakathi. Uthi akekho umntu ondambaliselayo ngale nto ndithetha ngayo ngoku. Uthi akekho umntu oyaziyo, akekho umntu ondambaliselayo. Ndazixelela uba le nto iza kwaziwa ndim nabantwana basekhaya ngoba andifuni uphinde isehlele futhi. Uthi kodwa into yoba abantu batshisa abantu kuba bethethe wayathakatha bengenabo ubufakazi, loo nto leyo irongo kakhulu. Ndithetha njengenawe ngoku andinayo ifemeli, njengoba abantu bazogoduka ngoDisemba baye kwiifemeli zabo, mna andinoba bazogodukela phi na. Nasi isitori sakhe guys sibuhlungu. Ndizamile usenza sivakale, ndizamile usenza singabe side kakhulu because side isitori sakhe, but ndizamile usenza singabe side kakhulu. Ibuhlungu sinjalo guys, sibuhlungu sinjalo. If uyazithanda izitori ezikanje and ufuna ukuva more of ezi zitori, make sure uyasubscribe kule channel yam ka-YouTube so that ndizomane ndiposta apha izitori zibonwe ndim nawe bangaziboni kuTikTok. Yenza sure uba uyasubscribe, yenza sure uba ubeka i-thumbs up so that nam ndizoyazi uba ezi zitori ndiyazithanda ndize nezinye futhi. Thank you so much.